Nu ka si timi ka kai philh. A chiah hrim kha ka chiah tak. Hmasabik ah atu bantukin upa le ṭihzah awk a simi nan hmaika live thlahṭi khawhnak le biaruah khawhnak caan ka ngeih ve caah nan cung zongah kaa lawm i Pathian cung zongah Pathian min zong ka thangṭhat timi kha hmasabik ah chim ka duh. Cun hika live a kan zohtu an dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka ngei timi kha chim ta ka duh. Kei hi ka khua cu Zephai i ka si. Ka um deuhnak cu Rangoon ah a si. Rangoon ah hin atu private siizung ah khin hospital ah khin Victoria Hospital ah khin nurse kum hnih ka rak ṭuan ve. Khan hnu khan atu bantukin kan ram boruak a chiah ruangah te ka ṭa he kan rak tlung i mah hlan te ah khan kan khua Christmas hman in kan tlung. Mah khan kan tang pehmi si. Khata khan hika lei he training kan kai ve i kan ṭa far tein kan lut behmi kha si. Atu keimah i ka dirhmun le keimah i ka ṭuannak ka rian hi cu ka ṭuanvo hi cu zeidah a si tiah cun tindan-sia ka si. Tindan-sia ka si bantuk i camp zongah tindan ka pek hna i atu i pen le tlangkip ah Zophei lei hi zeiti si zongah Bai tindaing kan pek hna lai tiah CDF nih tawlrelnak an neih caah kanmah lei camp lei kha Zophei a ummi an nau le kha kan ca i kan pu le te he bia an i ruah hna tikah zeiti si zongah va kai ulaw training cu ṭuanvo cu nanmah kan in pek hna nanmah nih va pek ko tiah kan ti le atu hi hika lei i tindan pek in kan rak kai mi si. Atu le si cu keimah hi tindan hmuh hika hin ka ṭuan i hika hi tindan kan pek lio hna si timi kha fiangter ka duh. Si si a pakhatnak cu thinlung hi biapi. Kan thinlung hi biapi. Nu kan si timi lungput nei lo in ti pa tuchan cu pa a tuah khawhmi zong nu nih a tuah khawh dih ko. Keimah ka lungput ka chim ahcun mi tampi cu ka thei hna lo i hika ka hawile tete si hna seh ramlak ah kan it zongah zei ka ti le nu kan si caah timi thinlung kan neih lo. Tuah khawhmi kan ti khawh tuk pa an tuah tuk khi tuah khawh kan i zuam ve. A ruang cu hika Rangoon ah atu nai na chim bantuk khan Rangoon hna kan ṭhutdir tikah kanmah caah cu chokai chokai hmanh khi a har tuk. A ṭheh ning kha cu va chim lo i a chokai hmanh khi har tuk. Mah khan zei bantuk thinlung dah kan neih tiah cu hi tluk uknak chiami hi hmailei hmailei ca tiang i hi tluk uknak chiami hi cu kan duh hrim lo. Mah ca cun Cun a thisen a pek ciami tuye kong nih mah pawl kha kan ruah hna cun kan inn kho lo. Thut sawsawh ko he ka duh lo. Mah ca cun training kai ka rak tim ka hmasa he zeitin dah si ti cun ka pa zeiti si zongah ka kai ve ko lai ka ti. Ka naupa kha tuzar bantuk ni khat ni ah kal le azar azar hninak ni khat ni khi ka pa kaa thawh ve ko lai ka kal ve ko lai ka ti. Ka pa nih na ṭa kal cang ko e nang cun nu na si caah um ko a ka ti. Ka pa nu na si caah um ko ti hi ka duh lo ka ti. Ka kal ve bak lai ka tuah khawh lai ka ti. Cho hmai cho hman a kai kho lo mi nih zeitin dah sit ten dan cun a kai kho lai ka ti. Ka ruat taktak ve, ka ṭih tuk ve ko nain ka tuah kho lai timi thinlung ka nei. Mah caah cun training cu ka van kai ve. A har tuk. Zingka nazi pali kan tho. PT kan tli. Uh, zingka khe 1 liter ti kan ding. Mah khi kan i har tuk. Cun nilin khua ruahsur kan i din lo. Uh, zei ka ti la har cu har tuk sihmanhsehlaw ka tuah kho lai. Mah nak in hin meithal kuan in thisen a pek ciami kan hawile tete khi zeitluk in dah an tuar hnga, zeitluk dah a fak. Kan ram miphun caah cun ka tuah kho ve lai. Hi ka batnak kha cu ramlak a taktak raltuknak ah cu zeihmanh si rih lo. Hi kan tuahmi nak a har deuhmi kan tong kan tong te lai timi lungput in nu ka si timi ka kai philh. A chiah hrim kha ka chiah tak. A ruang cu nu ka si ruangah timi hi kan nei peng i kan kalpi peng su zeihmanh kan tuah kho lai lo. Camp ah pum on nih a ka timi cu zeitindah ka ti tiah cun nurse cu sikhan ah na bawmh hna lai a ka ti. Keimah nih ka lehmi cu pumon kei cu sikhan ah ṭhu sikhan ah khin ṭhut duh ko ning law hika hi ka ra lai lo ka ti. A deinak te thadamnak te ah khin ka va ṭhu ko lai dakaw. Asinate kan ram le miphun caah ka tuah ve lai, ka tuah kho bak lai, ka do ve lai timi lungput he ka rami si i hi bantuk lei na ṭuan ko lai na ka ti cun tindaing kai lo in ka kir le ka ti. Cun ka ti rimi cu pei beng ta seh a chimmi ṭha tuk. Cun nurse pakhat kan si zongah a zeizong siama pakhat si zongah time pakhat si zongah kei ka hmuh ning ahcun Sitting timi hi kai hi a ṭha bik si. A ruang cu nikhat khat ahcun ral cu kan i do te lai i khi tikah ah khika i kei cu nurse ka si le rak ka tlipi te ko hna seh ti awk a ṭha lo. Kanmah pumpak te kan tli te lai i kanmah pumpak tein kan do ve te lai. Khi tikah meithal tah na tuah thiam ve lama khi tikah na tli kho ve lama Khikhi i ruak ngai hau. Kei ka hmuh ning ahcun a zei paoh hi kan tuah khawhmi cu i zuam i nu ka si caah keimah cu khi dirhmun khi ka si caah ka sining cu khikhi si caah timi hi cu a si khawh chungin chiah tak in kan ral hi zeitin dah kan tei khawh lai timi lungput hi nei hna usih law ti hi ka duh. Hma a hmumi tete zong khi va um hna sehlaw atu keimah nurse ka si le koi ralram ah ka va kal ve tuah lai. Hma a hmumi zong an um i va chan tuah hna usih, va bawm tuah hna usih tiah kan kal tikah kanmah lila a hmun khi kan tli kho lo, kan kal kho lo si zeitindah a si khawh lai khakha a hmasa bik ah ka ruatmi si. Kei cu raltuknak hmanh ah khin Hi tindan hi kan dih dih sia cu ral tuknak ka kal lai timi thinlung tiang khi kaa timh mi si. A ruang cu ralram zongah hna a hmu khomi tampi kan um, a thi khomi tampi kan um tikah ka do ve lai i ka bawm ve hna lai i hna a hmumi zong kha ka zohkhenh hna lai in ka ral zong ka doh chih lai tiah kaa ruah mi si. Khatlei cu a har ngaimi cu tindan ka kai pa in a zawmi an um ahcun Siangah nurse siam kha rak ra ta selaw khi kha khi drip thlai ding si an ti. Si ka piah lio pi zongah ka tli ta. E ka tli ta i drip cu ka cheih hna i a tha dim cu drip cu ka cheih hna i keimah ka rak tli ka rak phan ka tli ṭhan khi peng khi ka si le chikkhat te hmanh khi din caan ka nei lo. Takhan a si le harnak cu tampi um sihmanhsehlaw atu ah hin khi vialte ka rak kai lio i a har ka timi khi ka caah a ṭhahnem tuk. Atu ahcun nan tuahmi training a har maw tiah an ka hal ahcun a har a harnak khi chim awk hmanh khi ka thei ti lo. Hika hin kei lebang cu tunai ka chim bangin khan kaa manh lo. Ka rian tam tuk. Mah caah cun calet caan khi ka nei lo. Ca a lutmi hi tam tuk. Hai na dam maw khoika na um zeidah na tuah lio si kha pawl kha cu ka hmu ko zong kaa manh ko zong ka leh hna lo. Ka dam ko ti lawng kha ka leh hna i inn ah kum ko a chal ah cu ka ti hna. A ruang cu kha bantuk kha atu ah hin cun kan herh si ahcun kan herhmi te kha direct in chim khawh a si ko timi kha rak kan kuat ko law mah pa cu a biachim cu a bawng ngai ti zong kan i ti hna la lo. A herhmi tete nan si herhmi tete kha direct chim khawh chim khawh a si ko. Khoika na um ti nak cha le zeidah na tuah lio si ti na cha cun khakha kan duh kan duh deuh ko kanmah ca zongah a simpi deuh kan i let mi hna kha timi kha bik ah chim ta ka duh. Cun hika hin kan cawlcang tikah kan ṭhutdir tikah zeidah a har bik timi kong a har bikmi hi ka rak chim tam sa lai. A har bik ko natein a har lo timi he ka chim lai. A ruang cu zeidah si ti ahcun zeilei in dah kan har ti ahcun atu nai kan pale te nih an chim bang khan zeilei paoh hi phaisa si ko e. Atu ah hin hiti kan cawlcang ko natein zei ka ti la furpi si atu he kan rak tlung ka te cycle a tharmi si ko natein furpi si ca khan kanmah le private cycle in khiti khuat tlawn peng le peng tlang kip ah training pek peng si ti khin kan cycle zong he a lak awk zong um ti lo. Kan tlu pah a caan ahcun lampi kha chia tuk le cun Rengkun te hna cu cycle zong cu a um lo i kan bong kan mongh khawh tuk lo. Ka hawile tete a ka zulmi tete hna zong hi Rangoon ah ummi an si ve te khan pa an si ko na te cycle mong zong khan thiam lo kan tlu pah hna. Atu ahcun cycle khi kum kum hra leng kum thung kum li len a hman ciami khi lo a tharmi zong lo ti lo. Khakha kan i harsa ngai ngai. Hi hnu i ṭawhhlai he zeizatiang dah kan do lai timi cu kan thei lo natein kan cycle pawl te hna cu a rawk dih cang. Cun khua kan tlawn tikah hitin kanmah cu CDF lei siseh, CNA lei siseh pehtlaihnak kan neih tikah CDF lei in kan u le tete nih khan khiti kan kal tikah Vai Pokemon nih ca phaisa fanghnih te hna a kan rawnmi khi kanmah ca cu a ṭhahnem tuk. A ruang cu atu lio cu Laitlang ah hin cun zeikate dah nu le pa harsa mi lawngte kan si tikah ka fa he na kal lai cu hi za hi kan rawnh khawhmi si tiah fan khat tal hmanh a kan pek kho lomi chungkhar khar kan um. Khi tikah Bualtlak in si loin CNA, CNF si lo kanmah pumpak kan harsaknak ka chim mu. Khi tikah zeidah chuak ti ahcun CDF lei in kan u le tete nih a kan bawmmi tete kha kanmah caah cun a ṭhahnem tuk, lawm zong kan i lawm tuk. A ruang cu kan kal tikah lampi ah einak kan neih lo. Atu lebang cu COVID a si tikah sign ah ei khawm han si lo. A man fah ning hmanh hi ei lo in khua khuat khat khua khat te hna kan lawn kan lawn i kan lawya khai ko ṭha sa men kan phan tawn. Khacan zong kha tampi um. Cucaah cun ramdang ramdang lei i a ummi zei paoh lei he kan i bochan tuk hna. Zeihmanh kan tuah kho lo timi zei ka ti le Messenger ah khin nan caah zeihmanh kan tuah kho lo tiah ca a kuatmi tampi nan um. Asinain ramdang a ummi hi dakaw nan tuah khawhmi hi a tam tuk ve dakaw nanmah nih phaisa le ngaihchia chawva tein nan kan bawmh caah kan dir khawh ve mi si. Cun nan thlacamnak thawngin kan dir khawh ve mi si ti kha van chim ka duh. Adawt tintan saya training saya na si i keimah zong hi tintan saya pakhat ka rak si bal ve. Hi tintan pek hi a har la a nuamh kha ka theih ngai ve. A zeimasa a nuam ngai saya si cu a nuam ngai cu mu. Hi tintan nan pek ah hin atu i nu le pa pawl hmun khat ah nan pek ṭi tikah zeitluk in dah an dirhmun a harsa tuk in an thei maw? Cun tintan lio te hna hin an vuivai tuk maw? Tintan lio in nan ei nan din te hna hi a chia tuk maw? Zeiti bantuk phun in dah tintan nan pek hna tikah ei le din hna nan pek hna timi te kha. Si si. Tintan timi cu sikan sikan si delay thong na sin na sikan ke bisbiga cu kan chong kan chon pek hna e nu le pa he kan pek ti hna hin tuchan cu zei ka ti la nu zong he nusal tha lawng te kan si ti ning law zakhat ah hin zakhat ah hin 50% hi cu nusal than si ve ko nural than si ve ko tiah ka hmuh. A ruang cu training ka pek ah hna hin pa nak in nu a thiam deuh mi zong hin tam deuh. Cun training ah hin nu pa hi 80 si hna selaw nu hi tongsa kho 37 hi cu an tel peng. Mah hihi nu zong he ṭhut sawhsawh he zei ka ti le an i tim ti lo. A ruang cu zeidah ka ti lai ka phan kipnak zong ah ka timi cu zeidah si ti cu nu pawl he khong ah ka pek deuh hna pa zong cu ka hei pek ko hna nain nu he zei ka ti lai ral cu a tho te ko lai i ral a tho tikah pa nih khin a kan dawh lai i a kan tlipi lai lo kanmah pumpak nih Hi tluk i hi tluk in kan fuatmi hna ralkap he kanmah kanmah kut tein ka thah ve hrimhrim lai timi lungput he kei he ka nei. Atu ah khin a ruang cu mitha cu ka ṭih tuk ko na nain meithal te hna kan puah meithal te hna kan kah ke meithal ka duh tuk. A hlan ka ngakchia lio cu meithal an thla ke kan ko ke ka phih tawn cu ka ṭih tuk le atu ah cu a si ti lo. Atu ah hin meithal ngei ve ning law kei cu ral tuknak ka kal ve la ka ti tawn mi si. Cun tindan zong he a van di thlu tikah kan pek dih hna a si ahcun ka kalh ve te la ti hi kai bochan mi si. Mah caah cun nu pawl zong hi tintan an kai tikah pa nakin an thiam deuh. Pa zong cu an thiam lo ka ti duhnak si lo maw? Pa an si ko natein pa pa tuahmi le nu tuahmi khi a khat dih. Nu an si caah hihi cu show dir ko hna si ti a um lo. A khe khe caw te pawl kan tuahmi vialte khi aa khat dih. Nu a zuangmi pa a zuangmi aa khat dih. Mah ca cun zei ka ti lai nu ca zong cu a harnak cu tampi um ko lai nain an thinlung cu pa bantuk lungthin an neih dih ve ko ram le miphun caah cun zuamnak an nei taktak timi kha chim ka duh. Atu kha na van chimmi ah khan nu le pa khan za 30 35% hrawng kha nu nan si tinak Nu si lai an si te ve tu ko hi si si si. nu hi nan rak tam tuk nan rak tam tuk tinak si hi. Atu ah hin atu ka pek ciami tindan ta pawl he nu lawngte hmanh in hin zakhat leng zahnih len cu zakhat oh zakhat cu an tling cang lai hika i kan pek ciami a mu hika pentlang kip ah hin ka pekmi cu hmum thum a si ri i mah hmum thum ah cun zakhat len an si cang lai nu hi. Si si. Cu tikah atu nai kha ka bia kha na ka halmi kha tlawmpal te ka van cawh pa hna i vei ei eidin lei hi cu zei ka ti lai a khem lei a si lo e hika kan rak kai hnu ah maw hika kan rak kai hnu ah cun khuanu khuapa si hna seh hitin anmah le umnak hmun ah tindan pek in kan rak phan hnu khan cun ramdang ramdang lei ummi ṭhiamṭhiam nan si ko anmah le khua te ah cuti cutin cu a um timi thawng an thei hnu cun keimah nih vok ka tha ve hna lai ti ti phun an khuami sinah maw an ti ve hna i cun keimah nih facang cu keimah nih ka vei ko lai a timi hna khi an um ve. Mah ca cun kan ei cu a thaw ngai ti kha chim ka duh. Cun ramtang ah hin cu ramtang le khuachung ca lawh deuh lo cu ramtang ah cun duh zong duh lo zong ah ka la pe pi pi ka la pe kha si ko he. Hika hin cu atu cu tlawmpal te zong kan tho deuh cang. Zar ni azar thumnak kan umnak si. Fung tuk khi te nan hmang ve maw tutan nan Ti kha chim ka duh ngai an cian ngai ti cu rak kan ruat hna law. A ruang cu zei si ti cu fung tuk ah hin ama le limit te um ve. Upade timi khi Chin Chin Myota upade timi khi a um cio tuk ko. Ma khan zeitin ti si fung tuk he a um ve. Ma belte cu a tuk ah khin kanmah nih ke a limit khi kan kan lawn sual sia cun a ngah ve lo aw. Cun tukrung ro zong khi a ngah ve fawn lo. Amah le sikan tein sikan nei lomi cun pakhat upama tana sikan kan ti a maw tana sikan te pawl kan chim cang hna si pia sikan kan ti la maw kha bantuk kan chim cia mi hna e ralring lo le a chong khu e a ummi pawl thathu e a ummi pawl kha cu kan ṭhuat ko hna. A ruang cu zei ruang ah dah si sit te nan da sit te nan ve sit te nan timi cu tuknak zong a um hau. Kanmah kan kai lio cu an i tuk ngai hna tu cu rak kan ruat hau lo. Kei cu ka ti hna. Tindan ta pawl he ka ti tawn mi hna cu zei si ti ahcun ka rak kai lio he a voi khat dang an ka tuk ni ah hin a fak tuk le ka it kho lo zan ah hin. Asinain ka thinlung ah ka ruatmi cu zei si ti ahcun hi tluk i a fah tiah kaa ruahmi hi meithek kuan nih rak ka kah selaw khin ah in khin a let za in a fak deuh hnga ka ti. Hi na te hna cu zeikatile biasa kai da lo na si bu ka ti ka keimah tein thazaang kaa pek na mu. Hi bantuk hman hi ka in khawh lo cun zei ci sample cu zeitindah ka in khawh te hnga zeitindah kar ka hlan khawh lai zeitindah ka kal ri khawh lai ka ti. Zeitluk har hmanh selaw zeitluk fak hmanh selaw ka kal chi lai timi lungput ka nei. Mah caah cun hika zong ka ti tawn mi hna cu zei dah si tiah cun kan i tuk mi hna hi fak maw ka ti tawn hna a fak an ti. Khana khan zeidah fak deuh ka ti tawn hna. Cun a ruang lo in ka tuk hna lo. Kei a ruang lo mi tuk ka duh lo. Cun mi zong hi ka tuk bal fawn hna lo. Nan tuk cang hnu hna hnu cun a fak fak taktak in nan tuk hna hau an ti. A ruang cu khalong in khan vei zei ka ti la cu chingchers khi an nei kho lai ti si. a zei ke fak pa fak lo pa hna kan tuk mi hna sa kan nek capo ah kan rel sitting da si bantuk in ruang lo in palnak um lo in kan tuk hna lo a pakhatnak ah mu cun atu le tu te kan tuk fawn hna lo a palh mi cu hrial lo te kan tuk ve hna a ruang cu amah pakhat pa ruang ah khan a hawi le a thi ding kha kan duh lo Cu ruangah kha cun sikan lai tein a um ve ko. Mah caah cun zei ka ti le tindan ta pawl he tuk lo cun a thiam khawh ding an si lo. Cu a meihnak khai hmuh timi khi a bik cu si a meihnak khai hmuh sikan pan saya a meihnak khai hmuh le sikan pan saya he a zici tuk minung simi ca cun cun ral atu sitin dan a si bantuk i a meihnak khai hmuh kan neih lo si cun Saya le te hmanh zeihmanh ah kan rel hna lo cun zeihmanh hi ralram cu chim hlah innchung khawkhar hmanh ah khin kan ṭhutdir kho lai lo khi bantuk in khin ka hmuh. Mah ca cun kan chim bikmi hna hi zei dah si si ahcun ka chim bi a va tam tuk ca khan a mengnak khai hmuh ngei ding hi hihi a bik in kan kan chimmi hna cu si. Zeitluk zeitluk sang le fak in dah atu ralkap dohnak ah hin na thinlung put hi a um i zeitluk in dah naa fahsak atu ralkap uk hi naa fahsak i na lung a fah na thin a runh timi te kha van kan chim ta hnik. A si ve. Hmailei ruahchannak a ngeimi caah cun zei ka ti le ana an ting le cangka te kan thin ah hin a fak cang. Kan caan vialte vialte khi a lahata in a kal dih. Khakha cu um rih selaw zeidah ka chim duhnak si ti ahcun Sanda a piah cuahmah ko mi hmanh nih thisen luan in zei ka ti lai meithal an kah hna an lih hrawlh bak in media ah khin an ṭial. Kha vialte ka hmuh tikah ka in kho lo hriamtlai lo cu kan tei kho hna lai lo timi khi ka ruak cang. A hramthok tein cun uh, zei ka ti lai Ming Aung Hlaing ti ko le maw a min zong ka chim ko le uh, zei ka ti lai Ana hi a tingmi zong hi khap khap len cu kei cu a ting lawlaw mi kanmah chan i a rak ting lawlaw mi hi ka van ṭha ngai tiah ka ruah. Kan ram le miphun caah hi vialte uknak chiahru vialte he kan doh dih lai kan thleng dih lai timi lungput ka nei. Cucaah cun keimah chan i keimah ka nau lio i hi bantuk ana a tingmi hi Khat len cu kei cu kaa lawm tuk kaa tel khawh ve caah donak ah kaa tel khawh ve caah hi hi vialte hi generation kan thlenh dih lai mino nih kan thlenh dih lai timi hi ka ngeih. Cun micheu zong ka hawile te zong cu bantuk thinlung cu an ngeih ve an ngeih ve ko. Cucaah cun kan i fasa bik cu zei dah si ti a si ahcun a pakhat a pakhat tein lak khawh cu a si lo. A dihlak tein chungngung in cun aa zeiti le kan hawile tete thisen a luanmi cun a hlan lio pe uknak chiahru pi atu ah hin zeiti le kan thlet dih lai timi lungput he cun zeiti le a hlan i kuli te pawl pawta te pawl an suai hna kan pa le mu khi bantuk uknak chiahru tiang khi um ti hlah seh cun pinyayi le yong siseh zeiti le a dang ram miphun bantukin zalong tein le tuta hmuh umnak a umnak lai kha ruahchan bu tein le cun techin fapa hna ca in ruahchan bu in hmailei kan futi hna cun kan hawile tete thisen a luan ciami si hna seh nunnak aa pe ciami si hna seh anmah caah kanmah cu phuhlamtu kan si. Kei zong hi zeitluk tiang in na ka pe ka, ka pe ve ti si ahcun ka nu le ka pa khi ka ti hna mi cu zei ti si ti si cun ka nu ka pa ni khat cu ka ti. Van mipi pawl van ruat thiam deuh law. A nunnak nih a celh lo, a thinlung nih a celh lo tuk. Mitthli he bia a kan ruah ko hi. Sir, ka nu le ka pa khi zeitindah bia ka cah hna ti si cun ka kal lai ah hin ka nu ka pa ni khat cu a thi ding lawng te kan si. Nain ram le miphun ca i thih hi cu i lawm ko ka ti. Kan thi zongah nu le pa nan si bantukin nan ngei cu chia ko lai nain i lawm ko law tiah bia ka cah mi hna si. Mm. Kan i lawm tuk ai. Adawt, kan i lawm tuk. Uh, vai ah keimah nih record ka van in tuah lai i atu ramleng ah hin na nusal hawi pawl nangmah ṭhirual pawl tampi an um i sianginn kai mifim cathiam zong an tampi mino tampi an um i a bik in na nu, nu pawl na nu hawi pawl sinah biacah na duhmi a um si ahcun na nu hawi sinah biacahnak van nei ta law. Um, ka hawile pawl lawng te si lo i ramdang ummi vialte biacah kan duh hna. Hika hin ramdang ah nan um tikah zeitindah kan cawlcang, zeitindah thil kan tuah timi hi nan hmuh khawh dih lo. Kanmah zong nih a sining tein khan chim thiam lo i tampi kan neih hna. Cu tikah messenger siseh, comment in siseh, a hnosiat a pek tuk a pek tukmi mu ke zeikatila ma bantuk in khan biahalnak ngei lo khawh kha a bik ah rak ei zuam u law cun kanmah nih a si khawh chung i leh thiammi khi cu kan i leh hna lai i mah belte in zei kei cu atu nai a hmasa bik i ka chim cia bantuk kha tingdan sia ka si bantuk in raltuknak lei khi ka thei ko hmanh ah letnak nawl ka ngei lo chimnak nawl ka ngei lo cuti an i tuk cuti an i kah timi ka thei ko zong ah hin a caan ka nei lo khi vialte catial ding nak caan khi ka nei lo ma ca cun na uapi he zeipi he zei ah na nei ruat hei ti pawl ti kha bantuk khi stress a kan pek tuk bantuk kha a ṭha lo ramdang ummi tam deuh kha cu bantuk kha a kan hal tawn i makha kha zangfahnak tein rak kan ruah thiam ko u kanmah le rian kanmah le line cio khi um tikah zeitindah a hal zia tu kan thiam u law timi kham si bik ah van chim ka duh cun Ramdang ah nan um tikah zeihmanh kanmah cu zeihmanh kan tuah kho lo tiah i ruah hlah u. Pathian sinah thlacam kan bawm u law cun mino nan si bantukin atu lio i kan tuanbia cu tamain cu kanmah te kan ṭial thluahmah ko. Kanmah te kan ṭial thluahmah ko. Kei cu ram keimah pumpak i kaa va tel kho lo i timi lungput ngei loin zei in dah ka tamain hi kan ram ca hin zeitindah lamhlak i ka umnak hmun in zeitindah ka ṭial khawh ve lai timi kha rak kan ruat piak u law nan ti khawh cio in nan nanmah le nan si khawh cio in a lam cu nan thei cio ko lai dah tiah ka ruah nanmah le si khawh tawk tein zei ka ti lai hi bantuk ramtang ah ummi hna thazaang pek maw asiloah nanmah le ti khawh cio na lei in tamain cu ṭial khawh si nan tuahmi thil vialte kha Pathian nih a hmuh dih ko hna minung theimi lawng bawm tuah khawhnak lawng hi tuah ser khawhnak a si lo a taktak cu Pathian nih na tuah sermi kha an hmuh dih ko na lungput vialte kha an hmuh dih ko caah na ṭhutdir siseh na timhmi siseh ram le miphun caah zeitindah lungthin ka ngeih ve an tuahmi ka soisel hna he ka ca a ṭha maw an ca a ṭha maw keimah caah tah aho dah kha ningzah deuh si timi kha mah le mah tein cun pakhat thil kan ruatmi ti te khi kanmah le kanmah kha i check hmasa hna usih. Cun ramtang ah a va kal cuahmah mi ral a do cuahmah mi khiti kan duh paoh kan timi hna khi kanmah khi ta zei zeite di khi ta hiti ka chim hi zeite di khi ta anmah anmah hmai ah zeite di khi ta hi tluk ka tling le hi tluk in ka ti hna timi khi i check hna usih law kan chim bal lo lo dah tiah ka ruah. Cucaah cun kanmah caah cun har zong a har har zong a har ko. Mah belte kan ram le miphun caah cun timhcia tein le zeikatila an thi lo si cu kan thi lai, kan thi lo si cu an thi lai timi lungput kan neih. Ralkap le kanmah hin mah caah cun Nu kan si zongah meithal hi um cikcek selaw cu ka ngam tuk ko kei cu. Mah ca cun hawikom vialte hna zeiti ramdang ummi vialte hna kan dolh hna. Atu bantuk tein pumpak pakhat cio zeitindah ka tuanbia ka ṭial ve khawh hnga, zeitindah ka bawmh ve khawh nakhnga atu ah hin kei zong meithal ka ngei lo. Hi a kai ciami training a kai ciami vialte hi meithal kan duh dih. A tuah kan thiam dih. A zeizong vialte kan thiam dih cang. A baumi cu meithal si ko. Ral do dingah kan thinlung cu a sintin in ready kan si cang. Hriamnam tu kha a her. Mah ca cun a her bik hriamnam a si ca khan mino a simi siseh, ramdang ummi siseh, nan tuanbia tete hi nanmah le si khawh tawk cio in ṭial khawh a si ko, a lam hlat zong in timi kha a donghnak ca kan duh hna ka lawm.